Ga Hɔmɔwɔ eshɛ, kɛ eshɛ Ga Hɔmɔwɔ nɛkɛ, ayeɔ Hɔmɔwɔ yɛ Ga kpokpaa nɔ fɛɛ. Ŋmɛnɛ eshɛ Amasaman. Amasaman ji maŋ ko ni maŋ jɛ Ga Mashi Gbese bii anɔ mli. Amasaman nɛɛ ajɛ Gbese ni ato Amasaman nɔ kɛ eshɛ afi nɛkɛ ni aye Hɔmɔwɔ. Gbese bii shia wuji fɛɛ yafata Nii Amasa Oseku ni ji enyɔ nɔ, ni ji Amasaman maŋtsɛ, ni amɛyafata ehe ni ayeɔ Hɔmɔwɔ. Hɔmɔwɔ yeli yɛ Amasaman jeee Hɔmɔwɔ folo. Shi ajieɔ shishi kɛ nibii babaoo, maŋ mli saamɔ kɛ nibii babaoo akɛjieɔ shishi. Dani eshɛɔ gbi ni ji Hɔɔ ni abaashwa ni ahoɔ kpekple ni ashwa. Shwamɔ ni ashwaa nɛɛ, ashwaa kɛjɛɔ maŋtsɛ shia kɛnyiɛɔ shiai ni akɛto Amasaman shishi, ni ji shikpɔŋbii ashiai fɛɛ kɛ kutsei fɛɛ ni amɛyɔɔ, ashwaa kɛbɔleɔ maŋ, ni kɛ ashwa kɛtsɔ maŋ mli fɛɛ sɛɛ, ayagbeɔ naa yɛ maŋ gɔŋ ni ji he ni ato maŋtsɛmɛi kɛ shia onukpai kɛ maŋ nɔ bii ni ji Amasaman shikpɔŋbii lɛ yɛ. Nɛkɛ gɔŋ nɛɛ yɛ maŋ krotia, kɛ ashwa maŋ fɛɛ ata ni aya gɔŋ mli ni ayashwa. Shwamɔ ni ayashwa yɛ gɔŋ mli lɛ, bɔ ni afee ni maŋtsɛmɛi, shia onukpai kɛ maŋbii ni amɛbɛ jeŋ dɔŋŋ, amɛ hu amɛna akɛ Hɔmɔwɔ eshɛ, ayeee ashiii amɛ, shi amɛ hu akɛ eko bashwie amɛshinaa nɔ. Wɔbaana akɛ shi kɛjɛ jɛmɛ kɛ ashwa nii lɛ, Nii Amasa Oseku abaatere lɛ kɛjɛ gɔŋ mli kɛbaaba shia. Jeee ekome, shi asafoianyɛmɛi kɛ maŋtsɛ ni jɛ Gbese ni bafata ehe ni aye Hɔmɔwɔ lɛ hu abaatere lɛ kɛfata Nii Amasa Oseku he kɛbaajɛ he ni ashwa nii lɛ yɛ naagbee lɛ ni ji maŋtsɛ maŋ fuu hiɛ kɛbaaba shia. Kɛ wɔkwɛ video lɛ, wɔbaana akɛ shi maŋ fɛɛ nyiɛ maŋtsɛ sɛɛ ni ashwa nii lɛ kɛ miishɛɛ kɛ oshwiebɔɔ kɛ lala kɛ joo. Hɔmɔwɔ yeli lɛ jeee nɔ ko gbonyo. Kristofoi yɛ mli, Muslims yɛ mli, mɔ fɛɛ mɔ fata he ni ayeɔ nɛkɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ. Hɔmɔwɔ tsɔɔ akɛ shi afi etee, afi eba, Tsɔfe duromɔ, niyenii yɛ, ana niyenii ni abaaye. Nɛkɛ niyenii ni abaaye nɛɛ, aye ni ashwɛ eko ni shikpɔŋbii, wuɔi, tsatsu, adedɔŋ, kooloi fɛɛ ni nyiɛ shikpɔŋ hu ana eko aye, ejaakɛ amɛ hu adebɔɔ nii ji amɛ. Wɔkɛ gbɔmɛi adesai na ni amɛye, amɛ hu esa ni amɛye eko. Wɔshwa kɛnyiɛɔ maŋ fɛɛ, kɛ wuɔ ko nyiɛ eko ni Hɔmɔ ye lɛ, lɛ hu eye eko. Tsatsu ko nyiɛ eko ni Hɔmɔ ye lɛ, lɛ hu eye eko. Kpekple ni ashwa, abele akɛhoɔ. Abele, ŋmɔshi nii sɔŋŋ akɛhoɔ kɛ ŋshɔ mli loo ni ji obuade nibii, jeee artificial nɔ ko. Shi nɔ fɛɛ nɔ ni akɛhoɔ lɛ, nɔ ni Nyɔŋmɔ bɔ, ni atsu nii, ni anyɛmɔ hiɛ latsa, ni afi etee, afi eba. Esa ni ada Tsɔfe shi akɛ eha wɔ niyenii, wɔye, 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 ni kooloi ni nyiɛ shikpɔŋ fɛɛ hu ena eko eye. Wɔkɛɔ naa ni ashwaa nii ni akɛ niyenii shwie shikpɔŋ, jeee wɔŋ ko akɛshwieɔ shi ahaa. Jeee jama wɔŋ ko akɛshwieɔ shi ahaa. Jeee samantaŋ ko akɛshwieɔ shi ahaa. Shi ashwaa ahaa gbɔmɛi adesai. Shwamɔ ni ayashwaa yɛ he ni afu blemabii lɛ yɛ, blemabii lɛ je shishi, ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ bii hu eba etsa nɔ, bɔ ni afee ni amɛsusumai ana akɛ shi lɛɛlɛŋ nɔ ni amɛshi amɛha wɔ, wɔhiɛ mli, wɔŋmɛko he, ejaakɛ blema kpaa nɔ atsa tswa ni omanye jurɔ afee wɔnɔ.